Nyob zoo tsoom saib sawv daws, kuv zoo siab uas koj raws qab kuv tus channel los txog hnub no. Hnub no kuv coj peb mus saib txog ib yam khoom uas Suav tau txuj loom txog peb cov ntxhais los cov lub npe hais tias cov poj niam no. Nej saib ntawm no, peb mus saib txog saib yuav zoo li cas. Xws li nej pom, peb yuav xuas rab riam me no hlais seb hauv muaj dab tsi nyob hauv na. Hauv no xws li paub mas nws muaj tshuaj nyob hauv txuj loom rau cov tib neeg. No yog peb nyob Nyab Laj teb na, peb yuav tau sab Nyab Laj teb chaws. Peb yuav tso tawm nej saib seb zoo li cas, txhua zaus nej mus yuav nej tsum ceev faj na. No yog Suav tso tshuaj rau hauv tej khoom siv, tsis ceev faj ces yuav raug na, tom qab ua mob ntsaj rau yus. Xws nej pom tshuaj qhov no na, ib ntsia nyob ib lub kaum, sab tom no los muaj ib lub thiab. Peb yuav maj mam saib mus na. Ces peb hlais kom tas peb mam muab los peb saib seb zoo li cas. Tshiab hlo, qhov khoom no yuav tshiab hlo yeej tsis tau siv na, tsuas yog yuav los ua thí nghiệm los sis yuav los qhia kom nej paub ceev faj xwb. Sab no los muaj ib qho thiab, qhov no mas peb ntsia lawm na. Nej yuav tsum ceev faj, peb ntsia, ob ntsia loj ho ib ntsia yau nyob rau hauv. Txhua tus tib neeg mus yuav khoom siv tom kiab tom khw yuav tsum ceev faj, cheem tsum peb cov nyob hauv Nyab Laj teb. Nej saib mus nej thiaj li paub hais tias Suav lim hiam npaum li cas. Peb nyob ntiaj teb no ces tsis pom qab tua neeg ua li cas ces ua no kom tom qab hiam tib neeg yus, yog yus piv li yus tsis paub ces yus sim raug ces yuav ua mob ua ntsaj rau yus ntu neej, tsis paub hais tias yuav ua mob ua ntsaj los yuav ua rau yus ntsib mus rau txoj kev ploj kev tuag. Peb maj mam saib, nej saib, cov dawb no ces yog tshuaj. Peb txhia hnub tseem coj nej mus saib ntau yam tshaj ntxiv. Kuv ua tsaug koj los.